Silkka, pilkka, sakka, rokka, rikka, joka kukon kurkkuun porukkaa, eikä edes ensimmäistä pitkää pätkää umpiäistä, käppyräistä soukkaa toukkaa, koskaan moukan noukkaan koukkaa, viisi varvastikka. Hey everyone, welcome back. Today I have something a little different. Today I will be reading some Finnish riddles and poems and songs to you from this book. It's called The Poetress of the Finnish Children, Suomen lasten. Runotar. Even though this is a children's book for Finnish poems, riddles, songs, I think these are also nice for adults. So, I will be reading some of the poems here in Finnish, and then I will give you just a general idea of that poem or song in English. The songs and poems and riddles in the book are from Finnish cultural heritage or by poets or songwriters. This book was given to me by my godparents when I was 3 as a Christmas present. So I know that some people get ASMR tingles from the Finnish language. That's one of the reasons I'm doing this. And I know some of you just like to listen to my voice in the background. So I hope you will enjoy the video. The content may be nice even for your kids to listen to. So the Finnish language has a lot of vowels and double consonants. Sometimes it's said that it sounds a bit like singing, and actually the elves, high elves I think, in J.R.R. Tolkien's Middle-earth, the language is based on the Finnish language. So J.R.R. Tolkien learned some Finnish himself to be able to use that in his work. J.R.R. Tolkien was also inspired by the Finnish epoch called Kalevala. So he took some inspiration to Lord of the Rings and other stories from Middle-earth from the Finnish folklore. Okay, let's begin with the reading. I marked some pages here in beforehand for some of the poems and riddles that I especially like or are familiar to me from my childhood. Let's see. The first
page has this little man hanging from a piece of straw. Here's the first pages I will read to you. I will start with this one, and I'll go through all of these ones, I think. So let's begin. Here, it's called Lilleri Lalleri, and it goes: Lilleri Lalleri laudalla makasi, Lilleri Lalleri laudalta putosi. Ei sitä ole koko Suomen maassa, joka Lilleri Lallerin parantaa. It is a story about this Lilleri Lalleri who fell from a board and nothing in the world can cure them. Then we have Heikki. Heikki, kissalangoissa leikki. Ai veitikko, et saa lankoja sotkea. Äidin rukki, suuri kuin pellava tukki. Ai veitikko, ei saa rukkiin koskea. Surrurrukki, tarhassa suuri pukki. Ai veitikko, et saa pukkia härnätä. Then the bottom one here. Oravia, käpäliä. Oravia, käpäliä, teilaa meilaa, viisaat sukset, lammet loo. Akka putos avantoon, ukko veti pois. This first one was the guy called Heikki playing with yarn, and this second one was, I don't know, a woman falling into a hole of ice. Kind of hard to translate them. Okay, let's move to this one. Kolo kolo kouluun. Kolo kolo kouluun. Takareki tauluun. Huulivilin kintaat. Sammakon saappaat. Joka ei ole lymyssä. Olkoon lymyn takana. I don't know, this basically talks about going to school and mittens and boots. This might sound fun. Myttynä mattona means a carpet that is all rumpled up. Myttynä mattona, hyttynä hattuna, kommer venkaa, vemmer konkkaa, hetulan petulan heis, tepulan retulan seis. No, the one that says suomkr or SUOMKR, they are like Finnish cultural history poems, so the writer of them is unknown. They've gone word to mouth for generations. Then the final from this page. Siu siu suukkonen. Siu siu suukkonen, pikkulinnun suukkonen, nokan hellä hipaisu, siukku siiven sipaisu. Talks about a little bird. Let's see next. Oh, and I just think the pictures in the book are quite cute. Let's take this long one here. It is about learning the numbers. 1–10, from 1 to 10. 1 silmä, 2 kaulaa, 3 hammasta, 4 nenää, 5 kättä, 6 varvasta, 7 ikkunaisissa, lasivaunuissa. Uskallatko enää 8 laskea? 8 on kaivoja. 1 nenää, 2 silmää, 3 miestä viisasta, 4 tuulta, 5 setää, 6 aistia, 7 on enemmän. Uskallatko enää 8
laskea. 8 ikkunaa, 9 elämää. 1 mitta elämää, 2 ystävää. 3 pakoon pääsytietä, 4 minuuttia. 5 karkuun juoksijaa, 6 asetta. Ja saappaat 7 penin kulman, 7 saappaat. Uskallatko enää 8 laskea? 8 vuotta, 9 elämää ja 10, minne se jää? It was a lot about the numbers in Finnish. Let's turn here. Here are a few nice ones as well. I will read these two. So this is about baking bread. And this is something where you can teach the child or kind of activate the child by taking their hands and doing the motions of baking a bread with the hands. So it's leivon, leivon, leipäsiä, simaisia, suolaisia, nakoisia, maitoisia. Sipaisen siihen lihalla, kopaisen kananmunalla, voitelen voisulalla, nakkaan uuniin ja suukuun, sitten lapset syövät. And the second one is a little song that you tell a child while having them on your knee and kind of popping them up and down on your knee. This is something my parents used to do me a lot when I was a kid. It tells about how you actually get to church with the different animals. Körö kirkkoon, papin muorin penkkiin, ruskealla ruunalla, valkealla varsalla, kolipäällä koiralla, pikipäällä pässillä, laukkipäällä lampaalla, peltojen ylitse, aitojen alitse, kilikello kaulassa, punaisessa nauhassa, pom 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 pom. What was that? Let's continue. Let's go to the next page and read these and these. And maybe this one as well, it looks kind of fun with a lot of wordplay. So this is vedetään nuottaa. It's a kind of certain type of fishing with a net. Vedetään nuottaa, saadaan kaloja. Kissalle kiisket, koiralle kuoreet, ahvenet kylän akoille, isot kalat syödään, pienet kalat myydään. Ups, kalat konttiin. And then this here is used when you have a child riding an adult's back. The adult is kind of pretending to be a horse, and this is the song you sing in that moment. It's called Ihaha. Ihaha, ihaha, hepo hirnata. Ihanaa, ihanaa, onhan ratsastaa. Juokse hepo hiljaa, kannat pikkusiljaa, kanna kotiin saakka, kevyt kallis taakka. And then the last one, it tells about wild riders, villit ratsastajat, wild riders. Humppa ja pomppa, humppati pomppati, 2 velikultaa, laukkaavat laaksossa hiekkaa ja multaa. Humppati pomppati, 2 velikultaa. Humppa ja pomppa, humppati pomppati, 2 huima päätä, laukkaavat vuorilla luntaa ja jäätä. Humppa
kaksi huimapäätä. Humppa ja pomppa, humppati pomppati. Villit ratsastajat laukkaavat maailman rajat. Humpppati pomppati, humppati pomppa. That was kind of silly. But bear in mind, these are children's poems and riddles mostly. Okay, let's take this page next. It is a poem about a fool. Hölmö means a fool. And this is a picture of the fool. It is basically tells about the many misfortunes of the fool and ends as he himself realizes he is a fool. Okay, let's go. Hölmö meni saunaan, kylpemään saunaan, synkeästi suuttui, kivikiuas puuttui. Hölmö teki kiukaan, ankaran kiukaan, synkeästi suuttui, vesiamme puuttui. Hölmö kantoi vettä, avannosta vettä, synkeästi suuttui, kylpy vasta puuttui. Hölmö meni koivuun, talviseen koivuun, synkeästi suuttui, puusta lehdet puuttui. Hölmö meni tupaan, tyhjään tupaan, synkeästi suuttui, vaimoväki puuttui. Hölmö otti akan, suuren akan, synkeästi suuttui, kotirauha puuttui. Hölmö kynsi päätään, paksua päätään, synkeästi suuttui, yksi ruuvi puuttui. That was that. Let's move forward. Okay. Here we have a page that is full of these little poems or riddles that are used when kids are playing games and they need to discard one out of the group for a game or something, or if they need to choose between 1 and 2. But these usually work that the one is discarded instead of chosen. This one is not that familiar to me. It goes, intentar, kapanel nar, issavel, papanel, pim pim pam. Doesn't actually mean anything, it's just gibberish. Okay, this next one is pretty much gibberish as well. But this is where you kind of point your finger to the base of the poem. So it would be enten tenten teelikam enten hissun kissun vaapula vissun eelin keelin glott viipula vaapula vott eskon saun piun paun Eemeli vastasi nyt pois. So this would be discarded because the finger was at them at the end of the poem. So this is the last one on this page. It tells about a shoemaker and a tailor. Mitä sait palkkaa 5-6 poikaa, mitkä niiden nimet ovat? Suutari, räätäli, pikipöksy, pietari, kengenkannan kaputtaja, naskalin naputtaja. Menen tästä kultaportista pois. Let's see next one. So here maybe I'll read this one and this one. This is about a boy called Mikko who went fishing and caught a fish. Well, actually he caught a
Kokkokonnan poika meni ojalle onkimaan, sai 3 simpukkaa. 1 möi, toisen söi, 3 antoi kissalle. Kissa meni kiikkuun, istui Mikon piippuun. Mikko sanoi kissalle, hyppää piipusta pois. And then this final one on this page is kind of fun. I think it was one of my favorites when I was a kid. In the Finnish language, when 2 words together create an object or 1 word, they are simply put together as a kind of combination or joint word. So this here means train and track. So a train track would be 1 word on its own. That's how you join words in the Finnish language. And the whole idea of this poem is that you have a joint word. Then you take the first part of that joint word, rata, and you need to create a new joint word where that word rata is the last word. And that's how it continues. Then again the first word becomes a last word. The first word becomes a last word. And this poem is a never-ending loop. You always come back to the train track. And this is how it goes. Ratapölkky, mikä rata, junarata, mikä juna, kaalijuna, mikä kaali, keräkaali, mikä kerä, lankakerä, mikä lanka, ompelulanka, mikä ompelu, torstai-ompelu, mikä torstai, hela torstai, mikä hela, puukon hela, mikä puukko, nahkapuukko, mikä nahka, päänaakka, mikä pää, pölkkypää, mikä pölkky, ratapölkky, mikä rata, junarata. And then we're back at the beginning. Let's take the poems from this page. This is Minä piirrän jättiläiskuusen. I will draw a huge pine. Minä piirrän jättiläiskuusen, niin se ei mahdu paperiin. Latat huiskii yli, oksat levenevät miten pitkälle, vaan käsi yltää. Tässä mustan vihreät kotkalinnut nousevat suurilla siivillä äärettömästi niin kuin ilmaa on. This is, and actually it's not a pine, it's a bruise. Sorry, I need to correct myself here. So this is also about bruise. Kuusia huiskis haiskis kaikkien kuusten takana. Paksun lumen välissä makaa vanha karhu. Nukkuu selällään, ei tiedä mitään. Kuorsaa mesikuonon päässä. Lumet tutisevat pumpulipeitot. Keinuu suuria hiutaleita, höyheniä ja laivoja veneitä. Voi istua niiden selkään, lähteä purjehtimaan niin kuin viiva vaan. Karhu metsään, kuusi metsään. Maa keinuu, karhu kuorsaa, kurnaattelee, se on lumikin pesä. Tells about winter and a bear sleeping. So this one is about ferns growing at a bruise hill, on the side of a hill. Kuusikkorinteellä kasvaa pieniä sananjalkoja, kapeavartisia, heleän vihreitä. Kukapa ei toivoisi olevansa niin pieni, että mahtuu niiden alle.
syömään omenan kokoisia mustikoita, ananaksen kokoisia mansikoita. So this is about the side of the hill with the fern, where there's growing blueberries as big as apples and strawberries as big as pineapples. I think this is a really cute one. It is about a very, very angry tiger who stole the moon. It goes like, tiikeri joku, tiger on the moon. Tiikeri on kamalan äkäinen, se pitelee kuuta kainalossaan, eikä päästä sitä pois, ei vaikka. Tiikeri vie kuun vuoren huipulle ja jättää sen sinne yksin, kun lähtee metsästämään. Mut onneksi sateenkaari on hirveän hyvä kiipeämään. Se laskeutuu vuorelle ja antaa kuun keskellä taivasta takaisin. So it is, the tiger is holding the moon hostage on a hill, but then when the tiger leaves to hunt, a rainbow comes and saves the moon back to the sky. Let's see. Maybe we can do this one. It is the polka, so a dance of this bird here. Not very good at birds in English. Tikka päätään puun nakkaa, muttei loukkaa, koskee lakkaa, vaikka jäistä kuusta hakkaa, jotta koko kump kolkkaa, tikan polkkaa, taikka, vaikka, silkka, pilkka, sakka, rokka, rikka, joka kukon kurkkuun porukkaa, eikä edes ensimmäistä pitkää pätkää umpiäistä, käppöräistä soukkaa toukkaa, koskaan moukan noukkaan koukkaa, viisi varvastikka. So it is how the woodpeckers pecking is kind of a dance of its own. Okay, this is kind of a fun page, I think. This teaches the child about the different sounds of the Finnish language. So this one is for S, this one is for R, this one is for words that have a lot of S's and sh sounds, and then this is just like tongue gymnastics. So I will go through them all. The S in the Finnish language is pretty similar to the one in English, but the R is very different. The English R is very soft, like rat, rock, rest, while as the Finnish R really rolls off the tongue quite aggressively, like ruuti, ryöstö, rotta. And that sounds is sometimes hard for children to say. But let's begin with the S. Ässäsen essi, sipisi ja sopisi, sipi, sipi, sipuli, sopuli, söi sipulin, sanoi sitten sopuli, sipulin, sapulin sain. And then for the R, I don't know how ASMR like this is going to be, so let's see. Ärrin, purrin, kärrin, pyörän, alla sora rapisi, arka, parka, ärri, purri, kärryillänsä vapisi. I tried to be a little bit softer than I would usually be. Then with the more S words.
Sihisee, suhisee, saapus, sihisee, pihisee, puhisee, kahvipannu pihisee. Nitisee, natisee, kiikkutuoli nitisee, ritisee, ratisee, uunintuuli ritisee. Rahisee, rohisee, siilimaassa rahisee, kaisee, kohisee, tuulikaisla kaisee. And then the last one. Napakka ja topakka, rupikonna hupakka, kalan kanssa kipakasti rapakossa rupatteli, suppusuuna supatteli, sitten loikki pois. So, you're welcome to tell me down in the comments which one of these were your favorite. I think I like the middle one here. And this picture here is super cute. Look at the little lamb with the hat. Don't think this picture actually has nothing to do with any of the poems here. So next I will read this long one here. It is about a mermaid's distress. Näetkö jättiläisportaan veden alaisen? Näetkö tänne se johtaa alle syvyyden? Täällä on valtakunta veden Jumalan, 7 meren Herran, kalojen kaitsijan. Kuuletko kiivaan lyönnin, malmin kajoisen? Täällä on hätäkello, veden alainen. Olen vain meren neito, mutta sain raskaan työn. Painavan malmikelloon kaikin voimin lyön. Muinoin minua laineet lempeät tuutivat. Kysyivät lapsaselta, miksi vaikerrat? Mutta kun varteni vartui, pyrstöni piteni. Suureni huolten summa kasvoi tuskani. Säikyvä suomuiset kalat henkeä haukkovat. Merten vesi on sairas, aallot vaikertavat. Valtava varjo lankee, ihmisten maailma, valtakuntaamme uhkaa merien kuolema. Untakin syvemmälle joudun vajoamaan, kavahda, nopsajalka, kiirehdi auttamaan. Herätä lapsista urhein, kansat kaiken maan. Lähetä leikkiratsu, toivoa noutamaan. Rannalla lapsi istui, kaisloja tuuditti. Kuuli se hätäkellon, meret pelasti. It's actually quite a sad little story about mermaids' distress, how the oceans are being ruined by humankind, and how the mermaid seeks children to help them. And in the end, one kid saved the oceans. This is the second to last page I will read. I will take this and this. This is about boat of the moon, and this is dream. So this last chapter of the book are all poems and riddles about dreaming and sleep. So I thought it would be a good place to end the video. But let's go. Kun vene on ikkunan takana, se kimoutaa kuin lasi. Pane silmäsi kiinni, lapsunen, nuo pienet ikkunasi. Kun vene on ikkunan takana, se kimoutaa ja kiikkuu. Ja kukkaruukussa keinaataan, ja ikkunaverho liikkuu. Kun vene on ikkunan takana, kun vene vartoo lasta, saat aamulla kertoa, mihin se vei, kun nouset nukkumasta. It is about the boat of the moon taking the child to their dreams. And then this was sleep. Uni on piikapikkuinen, poikukan haahtuva hattuinen.
Vyöllä siniset unikonkukat, jalassa vihreät sammalsukat. Kädessä on pähkinäkuorikoppa, kopassa pieni sokeritoppa. Maitopulloja mansikoita ja tyhjyä ruusun kiulkoita. Sitten mansikan maitoa noissa pienissä ruusun kiulkoissa. Unen piikanen lapselle kantaa, jokaisen nukkujan maistaa antaa. So this one describes what the Sandman looks like and how they make the children sleep. So this will be the final page. I will read this one and this one. This again is a classic from my own childhood. It tells about a roll of tobacco and their travel throughout different roads and gates. And it goes like, this is actually a song that you sing to babies when you want to put them to bed. Tuu, tupakkarulla, mistäs tiesit tänne tulla? Tulin pitkin Turun teitä, hämäläisen härkäteitä, karjalaisen karjateitä. Mistäs tunsit meidän portin, näin teidän uuden portin. Haka alla, pyörä päällä, karhun talja portin päällä. Now this will be the final poem of the video. It is about a sleep travel agency. I think that's pretty cute. This is how it goes. So this is Sleep Travel Agency. Linnan hevostallissa hyvässä on mallitsa hevosien kengitys, kunto sekä hengitys. Suitset, riimut, loimisto sekä matkatoimisto, missä ilman katkoja myydään unimatkoja unten maille vuoteeseen, länteen, itään, luoteeseen. Tee siis matkatilaus, nopeaan kuin vilaus. Lennähdät kaukaisiin, Madrideihin, Laukaisiin, Maltoihin ja Jaltoihin sekä Yhdysvaltoihin. That's how you can take the sleep travel agency to Madrid, Laukas, Malta, United States, and so forth. So that was the final poem I was going to read. So this video again was a little experimental. Let me know down in the comments if you liked it and what you thought about hearing the Finnish language. So, good night for now.